Hójje bodol sóhi óite sobse important corot óilde, zibáre manúic hójot di feçáiba, ze manúiccúare tuñí hój goráiballa dóijjo, manúic íbaye zindigir mazé nizor hój goijjé de no foribó. Mesal, añáre tuñí thiañ di hój goittó di feçór, for example, kintu añár hój aññí no gorí. Buzón né? Añár hój aññí no gorí. Tóile aññí no gorí, kintu tuáñttú thiañ loiyóre tuáñr bodolor mazé ki goittó zar aññí? Ek guli dui cíkar hoóde añáre ibá dó niyot gorí, ubá dó mari diya zai, meng hoi der. Hój no óibo. Hój ze bodol jaiz óite maiyotolla, murudalla ók, aw ba biyarmella ók, aw ba sokto zaif umor endilla maincólla ók. Hój ze bodol sóhi óite ze manúiccúaye bodola hój goríbo, manúic íbattú nizor zindigir mazé nizor forozi hój ada goijjé de no foribó. Kiyólla tuáñr zindigir mazé tuáñlla abbar foroz hój. Tóile tuáñr foroz ada goríba de na tuñí ar zonolla gorí faribá? Aijjó tuáñr foroz táki tuñí ar zonolla foroz ada gorí faribá né? No faribá. Hétolla bóli hój ze bodol jaiz óite sobse important corot óilde ze manúiccúalla hój goráiyum, e goráiyum de zibár áta goráiyum, manúic íbattún zindigir mazé nizor hój goijjé de no foribó. Zodi no goró de óite gile, thiañ loiyóre zodi ar zonolla, thiañ lalsí, thiañ hamaibálla zodi niyot loi hój goró de óite gile, manúic íbar hój no óibo. Hádis Abu Dawud, 1811 nombor hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallamor douror mazé óde óde mamala yián goitté. Eggúa manúic Baitullar towaf gorér. Ei towaf goríbar cómot eggúa dua fora fore, onora hoilen dua, "Labbaik Allahumma labbaik, la sharika laka labbaik" hoiyóre eggúa dua asé dua, tolbiya buli hoó. Íba foredde ére ki hoiyé, manúic eggúaye ki goijjé, "Sami'a rajulan yaqulu labbaika an Shubrama." Manúic eggúaye hój gorédde nizolla no, ar zonolla. Labbaika hoiyóre dua goijjé de halla, "Labbaika an Shubrama." Ó Allah, aññí Shubrama hoddé eggúa manúic, íbar fokkottún hój gorídde, towaf gorídde, házir óiye de tuáñr dorbaror mazé. En hoiyóre manúic íbar nam loiyóre ki gorér? Hój gorér. E tunor mazé zettóma fúinne Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Qala man Shubrama?" Ei Shubrama hoódde íba honnúa? Íte to nizolla gorédde no, ar zonolla gorédde, Shubrama hoódde honnúa fusár laiye. Hé tunor mazé sahabi íbaye hoódde, "Ya Rasulallah, akhun li", Shubrama hoódde íba hoódde añár bái. Añár attiyo ba añár bái, en hoiyé. Qala, "Hajjajta an nafsik?" Rosul hoódde, "Tor hój tui goijjós né age? Tor zibonor mazé tor forozi hój ada goijjós né?" Qala, "La." Sahabi hoódde, "Ya Rasulullah, añár hój to aññí ada no gorí." Etún ma qala, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Hujja an nafsik, foila cúrur mazé tor hój tui ada gor. Tor hój tui ada gor. Hujja an nafsik, thumma hujja an Shubrama." Yar fore tuñí Shubrama lla, yáni tuáñr báiyolla tuñí ki goró, hój goró. Tóile nizor zindigir mazé nizor forozi hój ada óiye de óite gile manúic íbaye arek zonolla hój ze bodol gorí faribó, ar noóile ditiyo manúic íballa hój ze bodol gorá sóhi no óibo. Goródde óite gile thiañ loiyóre hój ada no óibo, thiañ gún dumbalot diye fanibo. Hétolla bóli óre zebá ennunottún Saudi Arob, Malaysia, endilla bibinno zagar mazé nize zai no failleyó nizor fuain suain foicá loi giyói ma baballa hój goródde táibo, nize giyé de ére umra goródde táibo, tóile manúic inottún iín gom gorí añára sóhi kiyá laga foribó? Amá aññí tolla uggúa hój gorír, no solibó.